Tere tulemast. Minu esimesed sammud Minecraftist. Just alustasin. Saan nii teha, vaata. Mis see tegi? Saan muru korjata. Open your inventory. Press E. See on mina. Naiste rahvas. Okei. Häkkisin kuidagi tasuta accounti endale. Võin teid ka õpetada. Ei pidanudki maksma $27 või eurot või mis iganes. Võt nii käib maailmas elu. Siin musa on. Ma ei tea Minecraftist mitte midagi, aga null soft. Aga muru saab olla, see on päris äge. See, et kõike saab ära lammutada, see on üli äge. Kuule. Klõpidi. Imelik sound on. Kuulete, see on mulla hääl, see on mingi muu hääl. Musa on ilgelt tuvastamist. Uud on plants. Näe, mis on uud on plantsi kräppida. See on mullid. Tahaks ta RTX versiooni proovida, kus muusika väiksemaks. Music. Oleme 64%. Mida perset? Ikka ei töödanda. Music. Jukebox. Äkki see on ka. Äkki see on sama asi. Done. Shit, ikka nii tugevalt. Ma arvan, see ei mingi muu. Mega lugu. Muusika paneb ikka üle, ikka jõhkalt. Klõbinat ei kuule. New recipes. Praegu ma võtan vist käega, ma pakun. Vaatun kõrgelt, ma saan võtta. Ma saan nii kõrgelt võtta vaata. Mis värk see on? Kus see on loogiline? On 5 puitu. 33 muda. Või ta pruuni plätsakat. Kui tuleb juurde vaata, nii. See on puit, nii. Mis see on siis? See on mingi kõvem puit. Craft wood and planks. Mulle meeldib see hääde. Sealt ei saa enam. Näe. Ma need tükid jääd maha veel. Nii, ee. Kus me craftime? Craft wooden planks, mis teeb RT. T saab kirjutada TTTT. Egoist 25 on mu nimi, jah? Kuskid sain selle accounti. Mis see teeb? Jah. Ei aru. Kaeva see ennast maa sisse nägite. Näe, seal on lehmad. Kes see on? See on siga. See on lüüa siga, vaata. Saan siia ära tappama. Sain mingid asja. Mis see on?
esitas . Mul on vees . Ma vees teha seda . Aa, need mullid , mul on veel olnud . Mullid lõhna . Aga mis see on ? Kuid ma vee peal olen ? Aha, pika värviga . Okay. Näe, mingi kana . See on part äkki või ? Ma saan ta nii juba olla. Saan ikka. Oh, kõige jäält kuulsite. Ma olen tahtnud liha. Näed, me näeme ka asju. Siin vist on midagi öö ka ja siis saab. Zombid ja ma olen nüüd teiste videosel, et võtlen neid asju tegema vahepeal. Kus klubing on vist meeldi? Päris huvita. Vaatame edasi, mis saab. See on, ma arvan, see, mis teeb selle mängu ägedaks, et saab kõike lõhkuda ja kõike ehitada ja see on nagu selles mõttes. Äge, aga kuidas siin ehitada saab või? T, ei, T oli see. P. F vaheta mingisugused asju. Ma ei saa aru. G, H, L. L on map. Achievement on L. Kill a hostile monster. Aaaa. L on achievement. Nii. E on inventory. Crafting. Aa, siin on crafting. On mula. Muda. Mis siis ka on muda siin? Midagi. Aga kus on puit? Birch log. On birch log siia. Birch planks. Näe, kohe tegigi valmis. Nii, birch planks. No. Okei. Ja siis ma tahan seda panna. Töörd. Me saame mitme koha peale ka panna. Niimoodi sai väikseks teha parem kogu. Näe, vaata, siin on meil õhkloo. Neli. Nii saab. New recipes. Kui? Lehm sai surma. Siuke lugu. Jaa küll. Lehm on surmas. Mis mu käes on? Näed, mingi asi. Aga kus ma retsepte näen? Mis see on? See on retsepti raamat. Stick. Näed, me tegime. Sticky. Birch button, oak button, craft table, birch wood, showing all. Nii, nüüd on selle siia. Ja selle ka. Ja siis on midagi ka. Tõrti ei taha saada. Söö muda. Kuidas see ehitamine siin käib? Okei, siis me saame selle kätte panna. Kolm. Näe, nüüd meil on kaigas käes. Näe, me saame kaike ka võtta asju maast. Nüüd meil on kaigas mees. See on uvitav lugu. Kas kaika ka võtab kiiremini puud kui muidu? Ei, samamoodi klubiste.
väga huvitav. Nüüd peab õppima, kuidas me kirveid teeme ja asju. Nüüd me oleme kaikamees. No kaika laine äkki. Kuna me oleme naine, siis võibolla me oleme hoopiski kaika laine ja vaata selline. Nii, kuidas me saame relva palun teha? Retsipes. Mis see teeb? Stick. Mida stick? Search. Look button. Miks ma seda peaks vaja mõelda? Meil on 7 buttonit. Gravel. Ei tea. Gravel. Ja selle. Ja selle ka siia. Ja paneme selle ka siia. Kas nüüd saab ka midagi teha? Ei saa mitte midagi. Peab mingi tutoorialit vist õppima. Kuidas käib Minecrafti mängimine? Praegu ma ei saa aru. Ja hakkan kergelt juba närvimine. Türa, sellise mängu pealt. Läht närviga. Vana pask. Saab perse vest. Öötuli. Kas nüüd tulevad need jobud zombid? Mul ei ole isegi veel tehtud midagi. Tapame neid parte. Oh, vaadu kaugelt ma sain jälle kirjutada, nägite. Kuule, tee siia. Ma olen selle paugu kirja. Tule. Zombid kuusite. Näe seal. Tapame zombi ära, vaatame, mis me saame teha. Ta ei saa meile midagi teha, sest meil on kaitse tähed. See on mingi jule laiga saates, mis on tagasi kogu aeg. Lõpuks mäng huvitab. Zombid on mingi turma saada. Nüüd on kashei zombi. Ja näita mul ka palju jõu on siin. Oho! Monster mode. New recipe unlocked. Ei. No ei ole ju, mis te valetad. Ikka samased retseptid on. Zombi ei jäänud meile midagi hea. Rotten flesh jäändis. Zombi võiks meile mõõga anda. Kus me mõõka teeme? Keegi teab meile öelda seda asja. Siga võiks meile anda ootiks seda liha. Igastas jule kaua võtab aega nende zombide tagumine, kui sa oled siin oma kaikaga. Aga kaika laine võim on midagi tugev. Näe. Siin on veel üks zombi. Näe selle zombi juhu tapnud ära. Me saame seda nii kiiresti lõige vaadada. Meil on kaika laine, meil on võim, meil on võim. See on mingit asja nüüd. Ei tea, mis asja me saime. Me ei näe sinna alla, sest meil ei ole valgust. Siin ei ole roheline valgus. Põhjus nii kiirga võine valgus. Oho! See on mingi uus koht. Niga stuff. Messe me siit saame üldse? Oh, seda tuleb kaua kopitseda. Põkk! Ja siis oli. Vaatame kaua läheb aega. Jääl oli. Kuulsite? Soundi juurde, siis ma kuulen. Jule pime on see. No, kus siin oli keegi?
Kuskil on keegi tegelane, millest me ei tea midagi. Proovime välja minna tagasi. Aga seal väljas valgem ei ole praegu nöö. Kui ma teaks, kuidas relva teha. Ma ei taha internetist ka vaadata, see on igav. Mäng peab ikka algus kohe huvitav olema. Mis siga oli selle aga? Tead, proovime nendest treppi teha. Näed, teeme selle treppi siia. Nee. Keegi tulistus meile. Oh, näed, ongi. See on vibu. Tapame ära. Lähme surma. Egoist 25 shot per skeleton. Respawn. Kus ma tekkisin? Kus ma surma sain? See on küll õige nimi, et ma olen egoist, aga... Aga kus ma surma sain? Kus see kõradi... Tuli? Ma tahaks kangesti teada, kus see tuli. Noh, see on mingi valgus. Seal me vist ennem ei olnud. Näe, siin on jälle üks. Toivo, see pani mulle paugu ära. Näe, jälle pani paugu ära. Näe, siin on veel mingi zombi. Seal on valgus, seda me ennem ei näinud. Siis see on. Pumpkin. Kas me saame seda süüa ka? Saaks kõigesti teada, et kus me enne surma saime, äkki me saame oma asjad tagasi. Jälle. Kuule. Ei noo. Märge nüüd, mida te jamate siin. Muusikud tuli jälle kohast. Must lammas on, vaata näe. Mida sa siin sebid? Must lammas. Uhused näe. Kui ma tekkisin kuhugi ja nii ma ei tea, kuhu ma tekkisin. Täiesti. Ma ei oska kaardipõtti vaadata, aga mä ei soovit tulevad. Mul ei ole vist midagi teha. Okei, vaatame uuesti. Äkki me tekime kuhu enne, kus ma surime. Lähele. Me tekkisime siia. Kas mõks need on need augud, mida meie oleme kaevad? Muusik tüütab meid siin. Ei aru. Kus on see auk, kuhu ma kukkusin? See on see vibumees, kui ma pool võimetuks peaks siin. Ma tahaks veel paar pauku talle panna. Kõtame, mõtame. Kus me võisime olla? Pane, siit me oleme kaevanud. Me ei tohiks väga kaugel olla. Siit me oleme kaevanud. Nii. Kanad. Tere kanad. Kuule, see auk tundub ka mulle tuttav. Selles mõttes, et me siia auku ei läinud, ma mäletan. Siin kuskil oli nüüd see teine auk. Ma pakun. Näe, siin on üks zombi. Näe, siin ongi meie asjad. Saab kõik üles korjata ja nüüd see oli laske on tagasi siin. Aga tahaks kangesti. Jääd, kus alla vana pervert. Jälle kukkus alla. Mis see peitub? Vaata, mis seal on. See on me veel alla uuda. Wow. See on uuda viitav. Kaigast tagasi. Me seda ka saame nüüd selle väkki aid. Oh, näe, saame.
tugevamad tegemist. Keegi läbi mind hääled on siin. Kuskil on mingid hääled. Kas meie käes on kaigas? Kus sa panid nüüd seda? Sneed on meie käes olevad. Näe ongi, jah. Kuskil keegi nagu magaks. Nohiseb, mis jääb. Näe. Näe, kuskil maa algus on raudtee. Kohkane siia peale. Mis see oli? Ilge paukas kuskil. Näe. Ei, ma lõin siit praegu, sa ei saa mida lõlla, saad sa aru sellest. Nüüd sa kohe saad ära, on ju. Jaa, tulge. Sa ei jõua. Jaa, mida näe, ikka kuskil olema. Kõik ilus ära lõikuma. Ma olen just võitmas siin hordis on. Kandi, kui palju kõige on. Üli on tukkid alla, aga mina olen veel elu. Tähendab, ma olen juba ka aeg, noh. Come on. Kaua sul aega võtad, et sa tuled ära? Ma olen siin juba pool päeva peaks nüüd. Oh, ma sain tegi asja. Huvitav. Jätte seal all ja tee üles ei saa, seda on hea. Nii, ma võetan eed. Mis siis see on? Rotten plus, seda ma vist süüa ei tahiks. Siin on raw chicken. Kas ma oskan kuidagi? Pumpkin pie. Aga ma ei saa kuidagi. Mis? You died, kes tuli? Mingisugune uss tuli nägida. 19 punkti. Blown up by creeper. Kuule, päev tekis. Nägid, natuke jõudsutas. Panin kõik maksimumi peale. Kui see mängi tohis küll. Nii jõudsutamist siin teha. Kuule, vaatame, kus me saame surma. Kas te mäletate jälle? Siin juba siin läheb huvitavaks niimoodi. Nii. Mul oleks vaja teha nüüd, näed, siin on see auk, seda auk ma mäletan. Liha oleks vaja näiteks, no liha, kuidas ma teen näiteks, kui kähku ma ära tapsin. Nii, new recipes on like, take your recipe book. Red dye. Stick. Nii, white carpet. Siuksed asju saan teha. Birchwood. 4 birchwoodi. Mis sest? Nüüd ma löön lihaga või? No see on küll kõva teema, et kui ma lähen lihaga lööma peagi. Kui sa kunagi ei ole kedagi lihaga löönud, siis siin mängus palun väga on võimalik kedagi lüüa oma lihaga näiteks. Nii, siin oli see auk nüüd kuskil alla kukkuma siit. Kuule, ma proovin tappa siin, et lehk lihal. Kas siin on kunagi lihaga tappa? Mist ei ole, aga tahan, ma näitan sulle, kuidas see käib. Olen lihtsalt paikalainel on sellised võimalused. Ma võin siin liha ja lamma siin samuti. Liha kille. Kiin liha. Olete sa ennem siukest asja kogenud? Palun, ei ole. Kohe näitan. Näe, seal on mingi auk. See on see auk, kus mina sisse läksin. Vist mitte. Ma peaksin vaatama, kus on see auk. Kust ma sisse läksin? Kuhu saab minna? Sest et see ei olnud see auk, aga see oli siin lähedal. Tahaks kangesti õppida seda lõket tegema. See oli see auk. Näe, võt, siin ma mäletan.
me käisime siin, mäletate enne. Nii, siit läks pimedamaks, on ju. Meil on mingi zombi. Siis me kukkusime veel kuhu kauku. Creeper. Vaat see creeper on päris tugev tegema. Creeper. Läheme selle creeperi juurde tagasi. Võtame vahepeal puitu, vaatame, kas me seda... Kas me saame midagi teha sellest puidust? See on seiklus. Korralik seiklus. Käega võtame puitu. On lihtsalt nii kõva. Kaika laine on vapsee kõva tegelane. Võtab käega puitu. Ja... Nii. Okei, nüüd läheb eesse. Paned need tükid siia. Nii. Paned niimoodi, et igale poole jätub ühe tüki. Niimoodi paned, nagu see oli näidatud. Nüüd saad birchwoodi. No, mis ma nüüd teha saan sellega? Oakwood. Birchwood. Oota, ee. Siis oli birchplanks. Ei. Kaigast palun. Tahaks kaigast teha. Sellest ka kaigast saab. Ma tahan seda kaigast. Birch planks. Nii, aga mul on nüüd sitaks birch planksi. Kui ma panen need siia, ma saan seda klotsi. Aga ma tahaks seda saada. Stikki. Nüüd ma sain 4 stikki. Aga jah, teeme stikki pooleks. Paneme siia. 2 stikki siia. Selle ka. Ei tee midagi. Crafting table. Crafting table. Fuck yeah, nüüd ma saan aru, kas asi käib. Nüüd meil on crafting table ole. Nüüd läheb uutavaks. Nii. Kuidas ma nüüd teen? Mul on olemas crafting table. Kuidas ma kasutan crafting table? Äkki ma pean siia peale. Mida elli. Nii. Pressure plate'i saan teha. Aga relvasid muidugi palun ei saa. Crafting table. Me teeme veel ühe crafting table. Aga palun. Kaikaid ka juurde. Mitte midagi ei saa. Yellow tool. Blue wool. Toitu saab teha ja kõike. No ühesõnaga, mis on põhine, meil on kaigas. Kui kaikalainel on kaigas, siis kaikalaine on võimas. No, või midagi ilusat on ja. Nii, lähme vaatame. Ma tahan sinna samma auku tagasi, meil on need augud kangesti meeldi. See on mäng on kohe huvitav, kui saab igal pool aukudes käia. Ja sammik kõtti augus käib see asjad tult ei longi, sest selleks augud on või see. See läheb ju ikka teha. Näe, järgmine tainad on seal. Kuule, kui seda rohelist ei ole seal, siis ma saan just jagu. Tead seda, jah? Kuule tule. Kõige kana kaagutab sinna. Ja mul on kaigas, tule siia, mul on kaigas. Ma saan ette tulle, teha retru. Mis ma ei näe peale teha? Saks ma seda mõõga teha, see oleks juba äge. Aga praegu ma olen kaikalaine, praegu mul ei ole. Oho. Kana. Kuskil on kana. Ja mingi munale. Kus ma sinna sain, kus ma enne käisin? See oli kuskil oli mingi auk. Siis me läksime sealt august sisse. Oli nii, enne. Äkki me läksime siit august sisse. Plätsti. Poole terud läksid. Näe, seal on laava. Laavat ma mäletan. Plätsti.
jälle kukud aga plats ja plats. No laava sisse me ei taha, on ju. Loonnullisesti. Siia. Oho. Ma ei ole mingi tunne. Näed, siin on mingi ämblik, ma saan aru. Ämblik, mis tegi meile mürki või midagi. Okei. Ma sain aru, et siin on ohtlik. Jaa, aha. Cave spider. Meid tab, okei. Okay. Ühesõnaga, ma natukene ikka pean vaatama, kuidas mõõka tehakse ja siis, kuidas valgus tehakse ja siis. Ja siis ma tulen mängu tagasi ja siis teeme uue mängu ja lähme avastame samamoodi. Game Spidereid ja kaikalaine seikused jätkuvad. Tänud, et vaatasite, tuleb järgmine kord jälle. Okei. Okay.